Thank you bekkunore. Ecche je video bo gora or, se video bo olode Zoom AIDS Foundation iya toppettun ei Rajiv Nogoror gorib poribarotte 25,000 tenga dan don. Se 25,000 tenga binimoye ecche ei Rajiv Nogoror gorib poribarore sol bak guri dibette ecche 64, 66 poribarore sol bak guri dibette ecche ei solun bak guri de or. Ta aja gorong tomar bekkuno gom lagibo. Ei solun olode Zoom AIDS Foundation-ottun 25,000 tenga dan don. Se binimoye je idu gorib poribarotte sol dan guri dibatte sol hine oye, sittun tomare 10 keji dan guri dide or dole gurinei. Tade hudu jeye? Amore hudu elo? Ba, bazarot jeye de? Oh. Iyen toma goran? Oh, oh, oh. Te ei solun olode oi Zoom AIDS Foundation-e dan diye, to babe receive gocche goi. Iyen olode tara goran. Omohodo jum saj guri guri jibon hal hadadon. Omohodo sikkure bara bejara guri. Judiyo baredi thon macche oi diyo, bidiredi ekkore sum sum buk khai. Omohodo sujoniyo obostai. Ei solun olode Zoom AIDS Foundation-e gorib dukkete ei Rajiv Nogorot 25,000 tenga dan don. Se binimoye sol hinine hini tomare 10 ser sol dan gora or dole gurinei hebade ai de. Iyen olode tara goro bidiredi goro sengeragan. Omohodo sujoniyo obostai gurinei jibon hal hadadon. Omohodo bando hoide okto oye. Solun olode Australia-tun Zoom AIDS Foundation-e 25,000 tenga don, se binimoye gorib dukkete bak guri diye. Te ibe olode ek poribar, hodom gorib poribar. Are ecche Zoom AIDS Foundation-e toppettun sol dan diye. Hub sujoniyo obosta. Hodo gele mane, basa prokash guribo. Ei je solun de jar, ei solun olode Zoom AIDS Foundation toppettun tara 25,000 tenga dan don, se 25,000 tenga binimoye sol hinine hini gorib dukkete bak guri de jar. Te ei je solun iye 10 keji sol pele, igun dole dale guri. Buji age na nei? Oi, hi nang ai? Holona bappo, ega idu ai na? Ibe olode ei gojjor main murodar bo ai. Iye je ei solun olode Zoom AIDS Foundation toppettun solun tomare hebatte de jar ai de, dole dale gurinei hebade ai de, iye jibonal hadebade ai de.